Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga hari ini Allah berikan keberkahan kepada kita. Berkah itu nikmat. Buah semangka, buah pepaya masih mentah, taruh di dalam peti. Orang berkah udah pasti kaya. Nggak kaya harta, pasti kaya hati. Mau bahagia juga gampang. Dari Belgia pergi ke Jepang, keluar negeri naik Garuda. Cari bahagia itu gampang dengan mensyukuri apa yang ada. Mau hidup tenang juga gampang. Badan dingin habis berenang, berenang jauh sampai ke seberang. Kalau ingin hidup kita tenang, jangan mau tahu urusan orang. Lulu gua gitu aja. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.